Hello friend, kisa naibedi seto swajak mai boni bangai swai roka tao bahai ke khaima tongnai akasi ma sau nai ge lai phang bai tangai si ma bor nai phun ke bo tong mung kha mo nai beger di kheto khaine ro sa nai tik ke nai sabai ger de wan sogoi do gana thangla sinai kisa gana thangnai lai sinai asa gada si kheto khaine ro thung gada hakasi ma sau mu so ke joto nai common khai sabale dal de keboi de ang samani tuiba ke sama karo asu to rok pla do si kheto khai bosi kheto khai tomang kha somoyo season wati season ba khai khangke pla rok khangke thung no to khai kalang bai lai rok kahma thejak sing ke ngakas ma so lai phang ba joto nai nogoi lai don ni tabuk bai ri joto na आज फिर देखेगा दूसरा लोग है वो भी सुबह खाना खा के आया है अभी तक काम तो लगा रहा है करना पड़ेगा ना पेट के लिए देख